Safi sana, asante sana mwacho matekeli, karibu ndani kama kawaida cha tukira jida kamera ukibirenda ya mwachiza ni bere cha bona mabe radio Vuna 102.0 FM mabingi no boro radio bako no komuoge bwoge then mwoga bo twin boy mwacho matekeli mabingi yako na kuanga na joto ndani, tena joto sana na gote byanga omweshimiwa Cynthia Kerubo toya ri mwacho matekeli yokuriki kero kibo bonge wetereke magejo bili sebeli ya kitutu cha South ngwe karinga se studio ndo chengo ikira se studio mwacho mwategeli gari standby kabisa mwacho mwategeli korato erese manifesto ya jega igatie mangana da mango mwacho mwategeli wano wana rato erese mbugano ye turara majanga Cynthia Kerubo toya lingoyo egara mwacho mwategeli gato wake kura to manyanga ito wake kura kuja sindio kaba standby kabisa litanga nitakitumara mu welcome ase studio bona mambia 0704102020785102102102 mwacho mwategeli ikonta getemo welcome mheshimiwa Cynthia Kerubo toya ase studio bona mambia radio Vuna. Yes. Oh. Na Cynthia Kerubo toya. Kinje ngo bali kwenye studio. Karibu sana motora tanga kimoja utobwati semero mawojo serikali. Safi radio Vuna. Good morning. Hello lady. Yes, Salome. Salome tomato oma na matanzi. Okay, good morning. Okay. Ooh. Wakiro mwaka no mogeni. Wakiro brother. Akio imo woko koro. Amuka bishina maoparo no serike kabwa tusata morire ga mtunegwa mangana ya mayabu. Radio Vuna. Hello. Ekangu mune donati. Omoraria mono mogeni ogotibotwa ebunge biyamone mwezi mabu. Biyatole. Biyamone ngwandia mogeni onera temboto. Okay. Oyamoe. Radio Vuna. Tiako bobo baba. Biyale kabisa. No de Jacksoni. Kagyo kwa. Nguru kwa liga miguru getale. Karibu sana Radio Vuna lo. Radio Vuna. Berta Corbetere. Yama ya sana kero. Esi biyo mwelio Radio Vuna lo. Radio Vuna. Alavin na vi. Ninja gorwe gitike bana science rogora. Umura yono yo. Umura yonka keteno yogo. Yo no ya nenga igana amade ya swa kabisa menechi buti. Ande maya tending so kana mato. Sawa. Kuna sehemu ya kitutu cha South tunachenga bantu bari standby kabisa mwancho mategeli kone kyanga nkobwati pale chinkwani che masemo mwancho mategeli joranga niko tore sehemu ya YouTube Vuna TV okotonyora boronke onye kole chisemo chiria cha Nairobi, Mombasa, Kisumu, onye kole chisemo cha Cuba, America, onye kole chisemo chiria cha Afghanistan tubwata gwetera www.radiovuna.co.ke. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Habari ya matoka mange? Biyande. Onye murubia. Antumbia tole. Yes. Akoroche miaka ya mayaga sana miaka ya rachiri. Karibu sana se studio. Asante. Egere orere sere abantu bensemo ya kitu chache South ngangendo kieko begete nsemo guchiko babyo ko bakolera. Ndomo abantu batagete manifesto. Apart from abantu kutako wasi uchumi ya bere mbene ncharanero. Baada abantu batagete bairese kieko guchiko bakolera. Itangani kigima nere biyo montara ramanyanga Cynthia ningo. Ramanyanga Cynthia ningo. Okay. Who is Cynthia? Cynthia, nchini nkoro ku Cynthia Kerubo Toel. Ebono. Omwana James Toel Ongiri na Jane Kemuntu Toel. Kuru soko mjinga kusege tembe area. Igangi na Chiefs Camp ya Busongo. Yeah, the new police post. Ebono. Mechanical engineer inde by profession na ande no murainde. Okay. Yes. Ndake orara toresa kidogo mete bantu squeeze ora bakunya go doubt chi degree chi abantu nechi certificate chi abantu ora toresa educational background kidogo. Okay. Una bantu bagendrete kusukumwa bande kuchiboganda barete certificate. Bona yakora toresa ngakiyosometa gocha kidogo. Okay. A primary school which akira nursery inasomete school ya ringuru ku Mutenzori Academy ya ringi mwanya gitinge but ninche na ringi class kitokro kia ringi kyomoro yo kora KCP exams kiagera our director omwanchio yana ringi ICU for 6 months
agasinyo sustain skuru so ngakora matemo ane a KCP I proceeded to Limuru Girls in Kiambu koru Limuru Girls ngakora my KCSE and then proceeded to Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ere Juja also in Kiambu constituency where I pursued mechanical engineering. Yeah. Okay. Yes. So indio chito kumanyanga ndake no kwendeta ko murai kwanya kwa murai yandegesa kisa. So from when naringo mwana moke in Motensori naringo murai. Yeah. Wakankaba head girl. Okay. So kaenda secondary aro timbet kiro kindi gionsi yeah because muna na chitoro ronkanyora abana basomete baitete na max 450 osabande 420 gatebati nkonyara oburai tigana concentrate kyagero omuibori otemire kongire school yere national school gatebati gan concentrate na somarende tinche kusokia abaibori so ngarasuka maiga kamangana leadership is a secondary but a university in the year 2016 yes na tenete ekirogo kia health catering accommodation and environment in main campus irutwaringo campaign chi campus chons picha jekwat yeah nganyora gochoru in 2016 and then nande 2017 ngachire kirogo the same seat nande nganyora goita so ngoteba university nero ya korete mbeki ndeboniga kyagero mete chisiasa cha university ne chinkongo kyagera gari abana mogosoma na barabo mumanyite chi demands chiabo nande kirogo na tinirete ne kirogo kerige gukuna obugima bwo mwanafunzi directly amangana yendagira aseba kurara amariyo nyagitari ya na environment generally bono ekiroge kunkia bwate challenges chinyinge so after na chire 2 years I think nkanyora experience ngia and then 2017 ngazwa naona aringe campaign team ya Jubilee Kisii County in as much as na aringe skuru na agaiga but campaign to akorete during holiday season yeah bono na akorete campaign cha Jubilee in Kisii County and after that bono kamanyaga haki there is an opportunity yaba subati osasa abangina esi politics nintu tuiranite mega yeah. Okay, adake bono wasura sensemo ya siasa kwa lengerelinga no tagitego so sensemo ya siasa kwa liekero kyo bujumbe sensemo ya kitutu chache south wasupati abange karo musupati ya korengere ligoro ya siasa igo ba korengere ligoro yo women rep akene kenda kemangana yes musupati ndo kwensi tagitego so siasa litangani kinta kora lengere no women rep asenge nchonga yo at least neli bagalia basupati boka yeah. Ngikiagara wataka goswase competition omanyete ekarikiro kyo woman rep giachite in the 2010 constitution ekiro gike kebonete konacha gusekorosi omosubati osomongina kemo prepare waswa into now politics echichinde chebirogo binde inchenaite politics cha university na manyire the challenges abantu bagwetera inkinane ngo chikorwanire nanda abangina bande bari bagwifunza siasa guseba bakuyoroki siasa so women rep ngateba kiagera na korete politics in the university na campaign at Jubilee in 2017 na nyor experience nke tigangi che nancho bojumbe gaiga nandi ngorokeringa bangina ose abasubati teri lazima uchere kumreke ke obo woman rep kare constitution is very clear as long as no whatever voters card yeah no whatever KCSE certificate nandi no bwate ekibandi kiago you can actually vie yeah maite gusiga igana siasa chense ya Kenya kwa jumla igotubwate mesa yabara yabasacha mesa yabara yabasupati terarolekana bunguya adobona sekerugo kibo jumbe ge minutinga abantu genderete kusigikana barabunga getena basacha basupati mbalenga mura sekerugo kibo jumbe ninche bieka daye bieka yes igoni gore chindume gatime yes chindume 10 ngakiro igomole 11 yes we are 11 abasacha 10 yes okay adake ngikiagara kwegena nga wikaba kaka bagocho kubarutanze ngikiagara kwegena omanyete ense ite serigere boniga ntobwete gintu gikoro ku 2/3 gender rule yeah lakini ni ntumuna abangina usaba subati ntobwa ndikwira na mega ngatwe gwibiro byo nominations kiagara bagaka bamuna baichire gosimuna bako myokani ku parliament yeito
ngo campaign bare into abangana na into ndo baba oro ngatuganye twegwe bintu busa. Yes, and again by the way muna umusikira ila chorete matakarua eyu yoro kiringa ribagari abasubati usiria abangina ndiro ni nsutari go isoki and nimbo to kwegena nga ekeroge kekerokyo ko baminyokinde. Okay, yes, no kwegena ninde no kwegena ngora bachogiore. Yes. Ekema kya unjubili onyete nasira. Yes. Ndake maite karo muchucho yale gokorwa bantu mbarara sana nga muchucho yakoro style gete muchucho yakoro style gete andake jitikiti cyane kwana nwake manyano nagendo kende ngaki muchucho yakoretwe sensemo yobo jumbe nsemo ya kitutu chache South sensemo ya Jubilee muchucho yakoretwe gose yakoretwe tigana gotebi actually inje natigite togende muchujo. Okay, kiagera kuikaransa gari ko negotiate konyore certificate no igetiro kiarenge nyore to mukutano mutangani the first meeting to abwate in Nairobi club e point intangani batigite go disqualify nero nga musubati tanya ko choru burai usitanya ko choru bujumbe in Gusiland kiagera na renge na my opponent oringo mugaka. Okay, One baka the first point wari ngo disqualify neronga kiba gusimba ko chora mongina. I think wone karutu achito mukutano kabere kiara konyara na akorire ground mobilization yane na igurenga abantu banganjire. Omukutano kabere nyasaya agankonya umusike Jimmy Nurwangwenyi akaberu umukutano uyu nande nero nsugumete gente kwa gateba na intu yaya tigatura umusubati kirogeke nerara akoraki arakiminyoki and ntegete ko very categorical mba ngete ticket singinjije no musubati mba akorete background check yabo no nyayo gende buge tutu chache South ombori goro yane use my opponent uri orengo Jubilee nonya nabo kwa renko ragaki etiquette ine yane yabondete koba umusike Jimmy Angwenyi agatena steadfast agateba yaya umusubati oyo na muigure ominyokire bugetutu there is no way to go chikomorine ticket nga on the basis nga ere no musubati and Richard Tongi oyo mojumbo yo nyariba ari chachi nere na ateneta agateba gaki parliament gari abaikoyo baichira bangina usiye yeito tutakorose ne into musubati tumubwatisi na eragende parliament so those are the key people bari ba sumete nandi bagakora analysis yabo and I think after the first meeting woman repito Jubilee achite ground airanite ground konyora ba ire ticket my opponent agachi ground rinda akanya kutara iga agete simintoro makutana gateba ga kiboge tutweye umusubati ne rororo mokora makoso yeah, so it was very challenging bakangarasa banya saimbari ngigwanja twende geti. Okay, your opponents mbanyarete gwantabira na machibo ayo mbanjarete style andake gwachole tu na kwa tikiti ya Jubilee umanyete ekero the first meeting nero ringi kwa ticket yeah konyora bachakire go celebrate online yeah inchenga teba it's not over until it's over. One of the second meeting ekero they revoked bagateba nga tukaba e panel ga chakurusi ega to interview yeah na analysis eri bakorete so after like amachiwa iranite nga ninche opinion polls usemu na batarire ninche nde mutu let me tell you tairite biya hentekyo kiagere to karansi tukutoka borigu aye orabu no support yoyo inche ngateba by the I was so steadfast ngateba yaya independent na agende kiagera ni maite ground kiane on the other end era gateba na bagon support because amanyete nero kwa ticket yiyu lakini when it was revoked achiete akabeka abantu ba social media kwani kiba kwanite. Okay, ai watebirenga igokoranga batagete gokure tiketi ya Jubilee asenge njongoro musubati. Yes. Igo batagete gokunereria lakini ndende nyasara korobna akoreto kanyore tiketi yiyo. Yes. Mbori swali. Ayoro chiri bagari musubati ndero rasensemo ya gitu chache South asensemo yuburai. Rinene. Ribagandiro. Ikiagera wateba igo. Ekinateba igo ke asena atarire abantu bagoteba bategeti change. Abangina na abagoteba ngana barabomba ro. Ya abagaka bate bamba bwata abana abasubati abana baba basomiri abana nabara inyumba ngayiba kogenda. Okay, yeah, jiki wakorere kende gotema gwa kabagaka baisiko ngindogere wakorere kemana goteba nga gwatemire tigana gotebi woiso kidegente kenene. Good. Yes. Me coming out ya koteba na inchini ntegete kirogeki na inchini ntegete abasubati nabangi na baki tutu chachi South barorokane on national politics. That is a big milestone. Yes.
Ndake basubati umete bono iko baganyete kororanga musubati oga oswase keruwe kingia ucha gotokorera. Bantu what expectations getichire iguru kweli kweli. Njere kyura di orachi go defend ndiriba kali abasubati sana sana sensemo ya kitu cha South. Actually origeri kitu cha South riba kali abasubati ndomanyite nonye koru chinka chitunga abangina ekero bari nyumba enyama nebe kuota eba kubeka umusori omonge bakira omwana onyora. When we come to bursaries, yes, bursaries nkwe na nchire in pro rata format, but ntobate abantu bari gose abanafunzi bari baitete from very low backgrounds, yeah, they have opportunities yo join national schools lakini kwanyora chibasari chikwegu ose chibasari ba kwegu nchiriko baisana. What I'm going to do is introduce something called like a bursary fund. Yeah, bursary fund na bonko chora nonye korukire kinyoro ose kira award. Yeah, the top performing students bari from poor backgrounds, they get fully sponsored. Abasubati boka not abasubati boka. Yes, because ekeruge kembwate ngeri kya abasubati boka ngokorere miremo both abasubati and abamura. Lakini abasacha umetemba basubati mbagwa expectations china na sana kubwa abasacha olwasole asa abasubati. What I'm going to do no ko banacha they get into leadership programs, yeah, na bonko nkonyora platforms, different platforms nto bati platform chi support abana basubati baso into leadership programs osento bwate chi platforms chi koraki chi sponsor the girl child, yeah. But nande ga kinyura nga you cannot empower omwana musubati tigo omwana mumbura kiagera ko empower omwana musubati like abamura manga iko abatika. Yes, mwanjo matakiri lingura na torasi kagetari getambe Hotirete Radio Vuna 102.0 FM tosisi wekerengaki Vuna FM tosisi wekerengaki Vuna FM Konyora Vuna bunesikiza tuni yao like lietasikiza obeke space olike koda 9520923 na gotoma gocha se namba 811 like lietasikiza obeke space olike koda 9520923 na gotoma gocha se namba 811 Hotirete Radio Vuna 102.0 FM tosisi wekerengaki Chabo tukirejireka emerongo 3 na kiando mwacho mategereri chisani bire chabo no mabire Radio Vuna 102.0 FM igotoka enderete nengambo bono mabigo torino yo kurigekero kibo bunge nsemo ya kitutu cha South mwacho mategereri wetera ekiama ya Jubilee gakorwa nga Cynthia Kerubo toyeri no torigego mwacho mategereri 101 toka enderete gwake ngambo toka enderete korole nchire bintu bwenere toka bane nchira mangana mwacho mategereri chikobe nsemo ya kitutu cha South na kumanya mono Cynthia Kerubo toyeri mwacho mategereri asowime umurai. Yes. Nota kumanyanga naroraga se gazeti ya Daily Nation. Naroraga se gazeti ya Daily Nation to okolera sana. To no muswati ulia norte tigiti ya UDA sense mweli ya uchibometro goro. Ya uchikorone rekoro kebo women rep. Muswati mboka sana. Actually da rato to akolera sana otabanga basacha bamuchandire. Inbox Facebook tinamba chisi manja kubaka banyo kumwaka isi video kariuka kawo chikoba chakawo chikoenda sina mbiyo nyorana babwate kawo chikoenda sina mbiyo nyorana babwate tinamba chacho so sairenga abasacha bamuchandire baganda tukumwiteresi ngati yotamakuri se gazeti ya Daily Nation and sometimes back kamera konyora bakoresa babote banga abaraya basubati otukire wako ruboko kebuna igo baguchandwa sana sexually bako ba harassed sana lakini bali kokwana namanya okora nae igondo choromoke sana mangara kwa yaiteira sabono rafu tumenya kuburu kuchumutu kwa yaiteira mangara sexual harassment asenge chondo chenga yari yang no basacha kama kawaida mangara kwa yaiteira Ndete ko ba very honest. Ko injole mbata betenga basaya basubati bari utakaba kwana mangana haya. Okay, inje yango kuana. Okay. Yes. Ko ba very honest nae. Amangana ya sexual harassment
watebire chisimi na messages takona gwake chisimi na gwake chisimi usome live yes inche bono ngo tebaiga esi chisimi tigana gotebi nonya bakaka bara subugambi ya kunyora bari chisimi kurwasa abasubati yes kunyora bari messages bono inche messages chune chisimi nchiro igongo chirorore ngo chirorande lakini ekero na iteretwe oburai in a campus in the university igentongero tugo sobigunga kwa block ebintu binde go soma kwa ignore lakini oko bakororwo messages nchiro chinyingi yes nande abando tabairandireti bachaka gukorama okay yeah but inche nyasaya kwa jiterege nteke mubyuka igentekyo noko ignore okuombi okay inche nabo montara antebye ebintu lakini mbi tinko bila serious ihori kakingana na kira nare kombia senge jombari baho chabara sa kombia uno muswate na roroye mo wakisimiga mbe agatebanga abasacha igo babere gobe igo bakoyaga mukabanyene no maite ngo nanyo mire lakini ondete kunya kumusingirira maro kwa musingirira bakumusubati yosa ugivin ndiro choro ngakiroje tigana agotebi teriko ba too much messages by the way koso no gosoma nuko ogosoma na ku go back kene nkiye kene no okobeka akili yago guchiororo because ko give in ekero wachakire go converse kusukori koiraniri yes a minute wachakire koiraniri mu muntu go text okorikire message hey babe nayo kwa motebi hi gabumite mu wachakira manganayo wono kyare nje nekero nkoriki nekyo bugambi tindi koriki musacha woni binte byo korika ayebirike biriko koromanya go ntebi muchandukyo bwate muno muntu ubugetutu otegetengo konye yes those are the only messages nje ngotek makini ebibinde ko bigno igonte benganda ka sense moya basacha na bera tukingogendere korosyo ubisa muno kobwanji teri obobisa tiga abantu bagokora igumanyite abande usabangi babi bawo test abandi barabara yes yeah lakini abarai abatigana nje nabo teri ega tokero ugekoroku ogo test omungi na gusoma subati osoire soburai ya ebati to kwa majaribu barorengana kisiasi yugwa swete inki yakorera tororo ya so once kwa ignore 2-3 times okonyora umuntu okurikire I know mugambe aiteri liquid ikungera ko bagututebe yes okay sawa moje mutagirire gati ibintu abantu baganyirire tsara gutaka na gutaka kumenya senge njoka gitenga ibica yaga abantu bayero chekera natemete kwenye beka sensemo ya Facebook ngajibeka kana WhatsApp nyo tabade bakombolia nga namba yesi biyo muswati ngajire tete ukora nere ekagera ngoranga risori ringa very crucial era tobeka mangana ya boronge anyway abantu bensemo ya kitutu chache south igo badigetiye kitariki cyane mutinyo batana batatu mwako yotole bachora umurayi umurayi bagochora n'umurayi umanyeteme cyane bagenderete kwitira ndake tutaragenda sensembo yo muchando ndake tonte byo muchando mwana nepi abantu bensembo ya kitutu cyaje south bagenderete kwitira kiri mutaragenda ororo like muno ukara out your campaigns muno murayi musubati maite tumezoea aje campaign cyaba basacha wale hizo tumezoea na musacha wose wakonya wakati campaign do to do na ngembe tukokati ande papa ati bouncer na haje mwana bouncer bwate na basubati na ndenga kiwo cha kwakora chi campaigns chiano by the way ngokora chi campaigns chire very economical yeah kiagera baki no nyai no ndigereriga no maitenga mifuko yane terimerito timbu ati chibese cyo sustaining ana ki nimbo ati chibonza chigokora ki chire na inchi one kingo kora na bonko ena numero bo grupo boko keiga akina no nyo twariri toke na bate timbu ati kende inchi enko basorora mumbu atesi tore gose ndonyo tore te change bo gitutu yeto ya na ndi campaigns chabu twenje tindi waka inchi no musubati ni maite challenges to wetera mono mbwente ko utilize it koriane korweke mambi saa 2 mpaka saa 12 na ringwa ka campaign chiani after that nage na naikaranza nyumba ebinde natigira nyasaye nakyo chora taji bamuza chao abantu baroro ba umuntu tumuga muraitayo yaro muraitayo na ndonje ko nyumba tayo inchekera abantu bagocha nyumba mbanya ko kandi gutinye egonye ekeronde nyumba
bagotebu nindi nyumba nandi actually ngo ina nabakuani nabana onye ne chai abantu bandi bonse bari bakora chanka bamanyite nga chai lazima baebwe lakini nabatebu gakirero nimanyite umutoriro gwechi bandu chiri iguru lakini timbo atikende hakika nywe chai onya gukubinja yes ekeronde nyumba I talk to them kuba kwanira andi ekeronde yona bagotebu tingio iswali ndire gigani wetu kwana tarakwana ibaba agent bao nabasubati boka no mixeti nani tegete abantu bantegereriga ekiroge kenkori kinkiri kya basubati abantu ngo chikokorera emirimo n'abasubati n'abagaka ya bono nko mix nimbwata abangina nimbwate n'abagaka yes ngoko ari goro jogo serwa teba ngatubwati bintu biri binge bono nonye birororo kuchoro wasera abantu ntitingoroka no gosera gaki tingoroka kura kuno gosera nakioraro because nje kutebe abantu ni transport nkoba okay transport nabaye kiagera ntebe no gosera timbu ati let me tell you timbu ati bese okay ya wono nche kero umuntu akiri gaki anderire nonya imwanya abantu umuntu orure nonye koru eroga mate okire bakagiya gusaba umusaada ose nakonyu abana baseri gwesukuru ose umugakoye gusaba abana baye nabarwaire nyagitari bari aki umuntu itokwena nonyora uramukonya na medical billiga nandi umwe nonyera ga transport kemie umuri ne pigipigi umwira ninka yes mura Cynthia yeah ndogerete ngumara inaroro urachorwe kitu cha South onye tari kwa abantu into aba encheranero yes encheranero yes uchumi nembe lakini inche nkoteba munabana tokora nyumba kiriege kembwa tengero kutogusanga ya nande abantu babo gitutu n'abantu abangayi sana nabo bocha osi chip piston 17 ya lakini ilitikorio gwaka chikura mbamanyite ngana ki umugambi oyo chibese chi asire iga lazima achachirani yes kose number 2 kwarigereri ebikoro by'umugambi uyu kurukare ya na kiyari ngwikira ni ara mangana goteba kibase cyo cyo gotebira abantu bakiri na inje nabatebye sikigo siego na inje bakore kigo bagose bagosi bandangiri kose ni nyore ga kisiringi komindo seri posta yes igo asibe sigo siego na nabo konyororo nabo ko tega kindangiri onye chi piston 17 konyoru umuntu akuru 1500 icomete ne chi posta nonye 50 yes 1500 ni posta 500 ebona yes ige piston ye moneri yes piston ye nedeli bochi piston ni komineri bokomi yes okay ndake chikombete tapu chao baroro oranyore mete tarba to konse barabaya lakini de ekene kya mangana ngiringa jana chira sigita na nara rikochi na nyorire abantu bakuriye karoge kamo bayibwana ine kweli kweli yes atari de chiri yabe kari kitu masaba sometimes back kumenya konora bakora gite bari kuriye karoge kyo MCA bari ngaba bwana 13 baba gitereni yani ngiro muchango gitorenge abantu bose bari kora namabaga buya naroche abantu bakora amana bose bakwira nabobe bori swali competitors baho naye mbugwana ine injenga nchitote biki maine nandi kimene nkinsuburi ebona isi competitors aba mbwate 10 and me ni 11 sasa ibona ntuigwana ine apart from oyomo o competitor nero ya ero gutuma abasaye bae baturama batutianira ya nande oise go interview any other competitor abatorigeti na bagotebi oyo mone na royo mugo tokoraki o timetu gusino mo yatabwati bugwanja abantu kyagire kiroge kino muntu oyo mugo chibugikaransira nandi kirogo nyasayo gochora lakini kwanyora o competitor yeyemo nere gutuma abasaye batura ama social media batutiandiranga to gukora mikutano gaiga batugirire sto kwenda gukwana you know but the 10 of us nto igwana ine na ndi muna one of my competitors nyagitari yare Dr. Andrew Maubi arwarite na arwarite pole nyagitari yare ngokwana turi nere ngoteba ni turi gaki onde bwensi ukoire kirugeke ya tigakorera bagitutu emirimo orre nonye Erika Buga nto igwana ine yes ngokwana turi pyusa booking ngokwana turi esitogo difa n'abantu ababon spinga naki onye moirwe birogo before ingimu abikorerete gose round yeye mugutara mwate ba mathakarua kitutu chache sautu ndo bwati mungina na inche na istokiri muna mogo support mathakarua mutago support na inche onye ndirimo mugwato kwege nangana ki umungina narai but we are okay ndo bwati segi ntu ngotebe abafuasi baitu murwana gaki nando yogo chogotuturubani abantu bamumanyite tiganera kanywe asa chikambeni mwanya gutumana
Yaya toke ngango kambini ule gaiga na kwa nyono nere no wale usiku kambini la segete na gite rero sokero go chorro so mwanya utumana ntonye gutumana. Okay, yes, ndakengenda siri swali rinata gite kuburia umuchano munene pure sensemo ya gitu chache south no lio umuchano munene pi asibe chando yonse pi roro no roro chenga yero ne problem by the way omete umuchando munene pi okitutu chache south no umuchando munene pi kenye ngima and insengima yeah. Okay, to obugima bwabiro bokomo uchumi ya kongire bese nchiyo and without finances yeah, without chibese keni ngiyo kiragenderere ndubwate michando ya unemployment kubara kwegasi yes okubara kwegasi wono ekero egasi etayo obugima bwabiro bokomo mundu tari konyora bese yokubura no nyomutorero bwiti bando yeah, ekero mundu ari nchara there is nothing keni ngiyura mutebiku yes, so okubara gwechibese nkorukukuro kongupi kitu chache sauti yetu kubara gwechibese na kuweka ro kubara gwegasi okay gasi nchiyo yes na bese nchiyo yeah. Okay, anyway sawa kwera na turase kagetere getambe gero tembe kumanya mangana abira datu igara kini ni matara genda kubori swali liyo moyo tumena kwa ndasa mangana majia senchira yuwe kanisa to chama na mambia emechando nere nsemo ya kitu chache south twatabiro machano manene gaiga unemployment okubara kwegasi okwagarire tibesi cyaburire nubate amaroro yes njirane roro kwanya gutema ko share amaroro yawo no mugambi rure ororo bono iga asika ruge giyo jombo genderete kurya so kubikorange yes nani ni musigite sana ngakia kurokwa umugambi mumai munyonka okay asaba gambi nsigite nere nsigite pi nande kimusikirete ere na mwakirite sibina sweto bugambi kamwakire sibi mararimo kamotebi gaki ngoso andiki ekero iki kiago na inchi kuborire actually nero ngakirite akambori na iguri ne kiro kiano tagite kamotebi yes after 2 days nkamwakire kero Raila renge bucha Nyamira kamotebi ka Raila ngo chari Nyamira tingo chankumerene ne team yani tukaenda tukombera na Junction Hotel agantebi inchi tingo go campaigneri yes inche kina kore no go introduce go chasa abantu no kwe platform na ande konyora ritari anendira manyikana nero mbwate to koboko akangira ngachikori si Raila Amolo Odinga na ande konya go shatori yes na nda agonte biga ere ekiruga kori ni kyo senator ekiro kyo senator kori intumuna abajumbe nsaiga tigatori kichikura chito okay nani nakikumusikirite tari bwa tupeneleo nga no ya go support usino ya go support ko tuwe platform nani ko shande nere visions chiane sometimes on the echi to kugenda parliament yesaya ukonyo gende parliament eke impossible eke nabura ateme eke norochi nko ngaro bosemi here and there yeah. Okay, iwo kurwa uri tanga ningo gamba mwarenge na mume nyonga andake ngo advice kwali gigoro yamangana yemechandera senseme ya kitu chache south no esi mi ntangani to akwanite nere yarenge last year around October okay yes ona to acha to koraki narira ngakirite simi ntangani nenche return the call after 2 days yes from there narito aringo koraki to acha gitu kukwana but not on a regular basis na boy wiki era ere chi wiki bere chirera tutarakwana okay yes ngo numero chino muntu wa advice ka no muntu okongo ora ko bosemi okay yes he will advise you okay sawa mwacho mategereri oyo no murayo yo kuri gikerwo kyobo jumbe kitutu chache south mwacho mategereri gweterekia mage jubilee yakoro ko musubati Cynthia Kerubo toer igotornerege one on one mwacho mategereri to kwirena to so manifesto tujue akuna nini mwacho mategereri abekitense mo cha sabantu bensemo ya kitutu chache south magana majako ochira senchira yo wekran sawa manifesto tawasa tukaenda kusoma nini tukaenda huko tuko live kwa sasa Monele tu asabira kyoto,
ya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Abagetutu bwatesi abangina monkonye Kerubo tebire nati yaganiriye serikali kobeka junior secondary asegisukuru cyoboroso CBC Martha Karua gochiago koreta arase county ya Kisii na Nyanza eikeye na sayo mana yandengo kwariganite manya senchira yoboyi keranu kinse isato chiabono mambia Abasubati bagwenera tebeso kiasobongeri gotenene birogo byobora byokwerwanerera nagotaganye go cyorwase nomination yokorige kirego cyobojumbe bwabo gitutu cyace South Musubati Cynthia Kerubo otabira abasubati mbabuga tayari bagalisa ineriyo gotenena yenyore Vuna Kerubo nerabwiye ko Musubati ogotimana n'abasacha 10 hase constituency yo. Jumbe in Gusiland. Kiagara na ringinche na my opponent Oringo Mugaka. Nigatabire Vuna Musubati nanyare ko bagemero biri yamagendero boronge kobwa engenchi yabirege kobagwa osingerere Vuna nache kwana kyachi basari ngo babokire bo yikeranu bo cyase abana ne bari batari kwenyara. Basari sinkwe na nchire in pro rata format but ntobate abantu bari kose abanafunzi bari baitete from very low backgrounds, yeah, they have opportunities to go join national schools lakini kwa nyora chibasari chiku. What I'm going to do is introduce something called like a bursary fund. Yeah, bursary fund na bongo chora maniko kile kinero zikuru kila award. Yeah, the top performing students were from poor backgrounds. They get no sponsored. Not a smart book because they can make it better. They get a smart book. Both are smart and abamura. Ekyombe kyabari mu nahati nigo kyagenderere gusingerera koboria serikali kobeka junior secondary ya CBC ko basegisukuru cyoboroso muri kibwe kyombe kyo Collins Oyu nigo atebira magachari kirasi kya gatanu na kabiri na gatanu na gatatu yanabo akobogoria abana ba junior secondary batari konyago cyanda bayibori kwa gace birasi ya secondary muri kyo yo kinga cyari gukwana nabari mu rosagia rwasiya yanigo boiga borira bana siasa botiga kobeka siasa asaba ari mu munegisemi oborira bana siasa gotiga gukwana mangana igoro ya CBC ayo akoburukaniyo muroberi yomugima asama tukare mutwe. Martha Karua oyoro mokonyo Raila Odinga sobo mobwazimio na chiko koreta ara sorogongo rwa Nyanza ikeye. Karua nigo ara che nomo rugyo Raila Aida Odinga itukoria Alhamisi ayankorengana nomo gavano Kisii James Ongwae oyotebire ida na Karua nigo bara tara sorogongo rwa Nyanza iligo twarege ikarana basubati na kwena nobo semia gochiase basubati. This region of Nyanza. We are expecting very serious guests in this region, more particularly Kisii. That is our Deputy President designate and the First Lady. Coordinating the presidential campaign for the Nyanza region. The most important thing is that our Deputy President designate, Excellency Martha Karua, and the First Lady designate of the Republic of Kenya, Madam Aida Odinga, are going to be in Kisii on Thursday. They are coming to talk to the Kisii people, especially the Kisii ladies, the ladies also from Nyamira, and any other ladies that are going to come, because we border the Luo side, especially Homa Bay. I think we border a lot of Homa Bay.
Ongo hebo igoni government rikoteba obekire bitanda chimisa tuna 50 asenya gitari yaba subati iriokone kebuna nkoruare obo kogererio buyago kiasa basubati bakoibura manabo bisa bobo chenu ase osase sector yo. The Kisii County government has put up a 350-bed mother-child hospital. It is probably the biggest hospital in Western Kenya. Once it's opened by them, you'll be able to. We have also, that mother-child hospital has everything that you can think about the treatment of mothers and children. It has theaters, it has areas where the doctors will be able to see patients and so on. It's a complete hospital. Once a mother comes in, they don't go out. Even diagnostics and everything will be in that hospital. Oyokoriye Kerubo kyobo bunge me nyaribari chache me county ya Kisii Dr. Chris Bichage obariere irabana inchi benseme yo na chikuba korera emeremo miya chinga kibara machora kobo mbunge kokwana negeta senieke Dr. Bichage nigo atebeta go chia kwane kia abuna abanyaribari nkonyora baro bugwenya bwabosa kurase kinyagitari kwane kiestima nkere nyomba nkobe kwere na kwane kia chipara kienseme yungo etegakire omochando yabireke bwaterenetie abanyaribari bachache Tawata kama suetra CDF unango weko bagambi gatare kumi ikina kiege ndege tagani koigora omonto tabasiko yana nyektari yaru amario ese sauri yaro mutaka iwango banajera ku CDF baigwe card bagenda nyektari barwari kubachaka muswado ndagora tabunge nelinga chikanisa yoti okorega si nyingi sana ya wananchi social protection programs ni ndege takore tanga chiba ya CDF percentage yetewe kwese chikanisa levi ndobinde binana ne ko make sure abantu banyara security infrastructure ekini wese constituency unabono isekurigere liparanchiyo estima kerenyo mbenyore amache totora abangina ndeko warushinyongo matu mbeka amache na nata ikoleta kurubirongo Radio Vuna 102.0 FM mangana majia Konyora vuna skiza tuni yao elikaboke yoko gwakira esimi likelieta skiza obeke space olike kodi ekobwatia 9520923 otomego chiase 811 elionyore eskiza tuni yao limurioka Radio Vuna igetuona mbeyemo asorogongo rwa gusine chinsemo chietane negoika kobwata ensengima Vuna FM MS ya mangana maya wizara y'obakeno nigo yarariri abantu 250 yomo batugitene binyinyi bya corona kurwasa abantu kiri bubere kimisana na 95 babiri abo barengetwe abuyigoro yenigego irera oko ekerengo gyo kwambukira ko bakianda igoro gosekianda kinu gutaisana na ibere igoro yemia korwa seri tuko ya Jumamosi nigo abantu 250 baraba Kenya chinga ky'abantu 40 yomo baraba abantu ko byinse cyisiko emyemo 34 n'abasacha emyemo 25 babiri n'abasubati umukepino umwana b'umwako yomo no mogotupia bwa temya 94 Kisii County ya Nairobi nigetangana n'abantu emyemo 55 kyambwe kabwati abantu 30 yomo laikipia 24 Garissa 5 babiri Machakos 5 yomo Tana River 5 Kajiado na Mombasa 5 Busia 4 Nakuru 4 Kisumu 3 na Siaya na Meru Bungoma 2 Embu Kakamega amona Kilifi Kanyora Montoyo moyo Oyo koriga useto suka asensemo ya siasa yo koriga kirego kibura wense wetrobo mu Azimio la Umoja Raila Odinga ingaire chikampeni chobo mu wime ya Wajir habuyigoro rero yorengero mu konya ye Martha Karua mono muri wike makya waipa Kalonzo Musyoka ingabane kirateba banyi bense mu ya Wajir buna nache ko baro isiri chipara chingi yabo koro mo chanda bubure ndiri morioka yo beire ekego chekene nego chiasa banyi bense meyo kero aranyara ko bakago soa serikali katika taifa letu: ugonjwa, ujinga, umaskini
na ufisadi. Hapa Tamba inajua kwanza shida kubwa kwana ni mambo ya usalama. Na pili ni mambo yanaitwa extrajudicial killings. Extrajudicial killings inafanya na wote ambao tunawajua. Tutamaliza mara moja. Mambo ya usalama sio tu wale wote ambao wanahusika, lakini muundo msingi italeta usalama zaidi. Barabara kutoka kule upande ya Modogashi kuingia Wajia kupitia hapa Tama kama Ndera, kazi itaanza mara moja. Asensemo yaye William Ruto yuro muraibu bwa Kenya Kwanza igabarirete eira abananchi bensemo ya Mombasa buna nachiko bakorera merememia anene eria banyarire ko babako urwa ko sensemeyo ya Mombasa. Ruto yuarganitwe no mubungo Malindi Aisha Jumwa nigo abarireta ira bamenyi ba Kilifi boigo nachiko bakorera merememia nigo abomichirie Raila Odinga sobote buna na nigo hakwana nachiko sieke biashara bya mitumba abayigo komochia ase okagendera kubogima aiga Kenya goteba Raila nerogerire. Bwana Kitendawili amepatiana ndio hii imetufikisha unga shilingi 250. Huyo jamaa ambaye amekuwa mshauri anafaa hata kuajiriwa kuchunga mbuzi. Yeye kazi ya ushauri imetufikisha 250 unga, na akipata kazi yenyewe sitafika unga shilingi 500. Mulisikia juzi anasema ati hata hawa watu wanauza nguo ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Mimi William Ruto nimevaa mtumba, lakini leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko makosa kuvaa mitumba? Hawa watu wawache kiburi, na hiyo kiburi na madharau ndio lazima tumalize katika uchaguzi huu. Shida kaniko minebere chabuto kiregore chinsa isato chabono mambi mwanchamo tegererio maribo mangana maya senchirabo yikirano ko wakirambia muna senchoko charaba tegera mangana mahime ya Radio Vuna 102.0 FM kwa Zakari Majieka. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna.
Nankio mulembe chenga gicha siasa mwacho motegereri bono abarai kubagenderete kuri chikura cyabo mulembe noro batogenderete mwacho motegereri ko swase mudi ya siasa sinjire ya mugose yende gaturime kabisa tore ase mudi yo wakachikura erubye tobe ko mulembe bune nchire moyo ko neke buna ngote matole go konya amagima kubwa gusirie magima mwacho motegereri dochenga chebu tukirejida eka 19 mo chinsani sato chebono maberedio Vuna 102.0 FM jeba kondo ko muoge boboge then boga botun boy mabingi no morobeli mwacho motegereri ase mabingi ya kuna kuanga na joto sana. Sinjire ya mugose yende kiashiria toshanga mambo yanakuanga samamba, mambo yanakuanga sawa yani ngama nganambu ya gochaba ndotsi pia sotegerete radio Vuna kurwa ngondo chenga weather nigereri kundesima wali mamwamo nyokole gali motegerete radio Vuna kurwa semo ya keroka guchense media ya bosongo onye for example kole gosemo gondo ebono tegerete radio Vuna 102.0 FM usaino mwalimu orisi no obisi otegerete radio Vuna 102.0 FM go kole gasese county otegerete radio Vuna 102.0 FM karibu ndani kama kawaida igo welcome asentundeje ya kabere Igotorno mheshimiwa Cynthia Kerubo yo kuligie kirego kyo bojumbe Kitutu Chache South wetere tigiti usenga wetere kiama gya Jubilee yo torase chinkwa na chomo elio mweli mwancho mategereri egana manya kwa libagari ya bene ni majitinga no bwata mangana magesano tagete gukwana no mheshimiwa wane ya masinde wanine diswali na rakaba gokoboli tumanya koranga ki amangana akoba karibu sana mheshimiwa asentunde ya kabere na ndio mweli. Asante. Tunde to orachiwo kwana kidogo kera to motegereri baga nyare ukubuli maswali magendo chigara so motegereri asinge njo Kitutu Chache South abantu baroro naba Kitutu Chache South mbara ubako manyite byamono kumbwa yes yo one score card onye baje bwate mbara baje bwate njeti je bwati okay nataka to so asensemo i manifesto lakini tutara so asensemo i manifesto yao unataka turarigireria uburayi obonene igorari kidogo turasoka isukake turigirerie abarayi abanene kabisa bali bakurigiye ibiro bibo president biense ya Kenya ndochenga bali bwatumuriro sana mbabire wajakoya naso achusi nere ndocha harete libirira kweli libirira bono kerato kurigireria manifesto ya Raila Odinga ni manifesto ya William Ruto igo chibwe kaine eta otiro ro igere ngabo benade kwanza teyo slogan tu ya Ruto nga bottom up igo kurunse kuchigoro ubo kurunse boteka kucha sobonda na Raila to kurigireria nero teba ngana teta arigireria bataka na bantu na basai igo manifesto ye igibwe kaine lakini to kurigireria manifesto ya Wajakoya yamanya kobeta bauti completely video ko tebigere igoro ya infrastructure eretari ko kwada igoro ya education eretari ko kwana anyway bono na rawaja ko yakuburi kwanga ngego eretari ko kwana igoro jisem agatebo moto ko gende school kwanyore bese one stores mikirenya sore ntubwate chibese njama somo abana barasome beke class 5 bamanye a very simple mathematics 1 + 1 is 2 very simple mathematics 100 + 100 is 200 egere bamanye ko ni change krabas mikirenya sore cyabo okubulwa ibintu binge okotebe contract eche chasenyuamo bantu tatu wanyoma in contract koresa magana magesana igoro chingiti chinge danse chitubwe okoresa magana igoro nya sole sana timetika kyura kwa igoro ye manifesto ya Wajakoya how can you comment as a manifesto ya Wajakoya baroro modo kaba bwate e backup bako to Wajakoya mbaya sana nada baka baroro bako ya Wajakoya mbobali lakini hapo saa bangi iho wata nga Wajakoya tosha andake korenga ne manifesto ya ndai to kwa ne manifesto ya no jeroche nili swali usiriburi okobori lirito koroka a trick question but inchoma itema nako tabitindi muoba nande ngoshe birengeri byane munabire ibona Wajakoya odig deeper inki abwate towards wase agenda ya Kenya at surface level ni joka tuanjirani at surface level ni joka because otebo mwana tigere class 5 amanye kuira ni change like that's joking yes but critically looking at his manifesto amangana yenyasore yasari yabasai baitu that is a reality but also on the other end enyasore ne what medicinal values yes onye ndiri agotebanga enyasore ye etumeke for medicinal purposes actually bagoteba yes onye tagotebe goten he's on the right track sieti tosumeke enyasore abasai banywe enyasore that is wrong enyasore ye etumeke for medicinal purposes kiagera na ndorigereri most cancer treatment drugs
chibwate nyasore ime. Yes, but that enyasore ye gocha kuba planted, then it needs to be timete na kinko ribeka but governed. Yes, yani amachikabekwe because chinsenchiro chigosumeka enyasore yo. Yes, but enyasore ye na kiego cha gutumeka ndobwate regulations chigo gutumeka enyasore kiagera nabe gukora kinabe ko leak to the public abantu banguse. But if it's being planted, yes, etumeke with maybe different organizations, etumeke go extract amarioga for cancer treatment and other drugs, strong painkillers chinyinge chibwate nyasore. Yes, but inchetinda manifesto yae there's a way that atari konye beka buya amangana ye chingiti chisu chikoreki tutuge chingiti chimanyo ko irucha ina abantu baragire twakana madeni. When you look at it, the people could design handbags, designer shoes, nini abantu kuba kubeka nonye handbags bakora handbag cha 500,000 the likes of Louis Vuitton. Yeah, handbags yechi nengozi yengiti nengozi yengiti ba ebekirubosio. Yeah, na bwate point lakini tamet kwenye drive. Yes, ako come out as a joker. Yes, that's the main challenge. But I think at the back of his mind a message yago to maneye nga ebinte moto tebichipara amachi electricity infrastructure ebinte bionsipi mbiga nitenge ntoke kurukwebese. Yes, so I think his main agenda any ways of looking for money to pay off debts echitobwate chekire almost 10 trillion. Yes, na konyora chibe chokore infrastructure but tari go come out clear. Ego wajakoya tebetenga chiguni 50 chioka chinya sole cha kandira madeni hospital bwate nensia chai. Chiguni 50 chioka 50 gunia sofenya sole tokana madeni uchi China. Aindo kurigiri lista ile agendreta ko resa magana haje by the way nabokoranga ni joka iga pona wone koroka kamega iga tebetenga chiseze njirorora abantu bakwate mechi chitari kokuga yakwa korete sese ka njuka bako sineke bengi igerege siri yapo kunya kuria mahoro teri kokuga teri komyo kinonye muibi tochisangereri enyame jibe imported guchi China in form of enyama bachikora gerege twakana madeni. Wajakoya is a joker. Anyway. He's a joker but now what a point. Anyway. Yeah. Igonaleta manifesto ya Wajakoya gere nso manifesto yao. Yes. Manifesto ya Wajakoya igere tofauti sana ni manifesto chini. Yeah. Lakini manifesto ya barai bagusiga iga. Unabarai na berigi ngoleta ma. Igo chibwe kaine exactly. Thank you. Yani copy paste. Muntu leta kurwa obeka. Oyo leta usibagu chibate gere tibanya kuibirana. Yes. Bamude kana stensa kunya kulika. I don't know why. Lakini baraya bangira letrema. Yes. Manifesto jirene chimo. Thank you. Ekerongo campaign go sekerongo ngokwanira abantu ngo batebiga. Chi manifesto chitoko batebie chibwekaine. Kiagera amuno mujumbe obwate ose CDF yawe gotumeke se bintu bibere. Education na security. Lakini nche ngo sorora. My constituents abantu babo getutu barigereri amakoro y'abantu. Abantu baroba irwe birogo before. Waikaransire birogo tofauti waikera niria mangana ari ba promiseti. Yeah, number 2 abane baro bakobori oborai gose baboreti oborai bakaba namba ibere gose namba 3 bakaegwe birogo at national level mbari gete nonye no musayo yomo osaba sai babere gose is there anything bakorete. Yeah, kiagere manifesto by the way echibwekaine apart from maybe ebinto bikebikeiga nanda muntu agochabona tegerere daigunga nyarebe natebete next interview nchiras mangetebe. Yes. Manifesto kakona kora yapukana because chirolls chomo jumenji njimanyire no gota rengereri ade bono Wajakoya omayete chirongo tabe chirolls chomo jumbe chomo MP chimanyeka ininchirechi lakini umeta bante bako irebinte at basic level. Yeah, okay, ne security ne chiskuru ekero kwa na security ne chiskuru wa abantu bacha batera chibasari batera naki ne chipara na mache you know roche ebine bintu abantu bagotera but now basari kwa iriro mwane skuru kwa muire chibasari echi ya okorire bono nyombare akurwandira chikona no muiburi gose nyombara tegete gasi omuntu omusabiri 300 amanye ko muri kegasi. Yeah, which is very unfair. Yeah, ekero omuntu agocha maybe osobo jumbe injini manyete docket ya ninde education gose CDF ya ne utumeke education na security nkieke kya under education na akore kera akore ki kera mente value ocha sabana babaito bari chiskuru osabana bakorire chiskuru. Yeah,
Okay. Sawa tukaendelea kusoa kucheza manifesto yao tukaendelea kuja kusukaanga kucheza manifesto yao ime abantu pensemo ya Kitutu Chache South siku hizi asiya ikiro mura igonta ipigenda kama igonta tebwanjira nega abantu batagite bakunu personally munda taito mukune on personal grounds murabona kwa chako yata itakuna abantu on personal grounds ama uga bona betinya sore kire nyumba nunjugwete yani on personal grounds njira kyo ucho kuna lives cha abantu personally yani bako munda taita feel ngana akriti Cynthia Kura akangorere mboli na akriti Cynthia Kura akangero mwana school na akriti Cynthia Kura akangorere kintu kete abantu batagite bakune personally otherwise no bekira abantu abachi orosiri abantu chipara bado bantu bakoranga kwa korire kinde ngakiura cyo kuna personal lives asenge cyo ngombora inaro rona leto yo mogaiga kamburi ngakiura cyo kuna personal people on personal grounds akamata konyereza ngante pinga nguchukura kero montango paro kamanya how is that possible ngaki yuko chikonalikana ngano chikugura kero montango no muntu yalengo akobulikira ukyo MCA ase wording ma ngaki kunyarekana agati ubu muna Kitutu Central to bate 24,000 voters iko chingombe 24,000 akuchukura kiro muntu and then chingombe chikwagore iro muntu what next umuntu engombe neteke to bunyanzi neteke chinsi yaga like uju kuna personal life ya bantu on background level umanyete togoteba iga okuno muntu yo mekinyoro nere umeto konyoru muntu yo mukune kinyoro nere kera kunya ku raise in the society nera nya gukuna abandi kwa konyire kinyoro ekyo tingo ngai na bantu tinganchi tikungaine rinte ebyo muntu ngani nchaye ngo konye kenko mbate voters 66,000 tingo nyara kwenda to everyone motebinga aineke ngo okora obuno bokora na bitingo kwana na ande so parliament ntame so emeteime yes so for me inche ngo korigento kera konye binyoro kera konye society yes muna inche muna abantu bajua kali inche ensombiru na abantu bajua kali chipla bari bakoni mtobia match market plaza ansari mbara ubari ngi kongire school kano nyo muibori asinyuru konga kanire school fees no chikono muna inche bankunire na asomire na ibere mechanical engineer na zero soburai oyino muntu yo mongo cha affect obogima bwa abantu abangi so that is my main agenda nkuno obogima bwa muntu yo mongo sebabere guseba tatu in each and every kinyoro abantu abana barabu banyakukuna obogima guchimatari yes okay obokinyomba pole semo ya Kitutu Chache South obokinyomba mparo bantu ngana baro burai obokinyomba clanism yeah I don't think so at MP level yeah okay Ono taito toire one wikase semo i manifesto yao. Hotirete Radio Vuna 102.0 FM tusisi wekerengaki. Toko ngenda wikase manifesto yao point yemo aseyinde kwara seyinde. Okay, tota ingobono kikobwate kabisa obegitege kabo sebe ndo pensemo ya Kitutu Chache South. Okay, asante sana. Origereri chiro use basic CDF roles basic to check at basic levels manye kwenda advanced basic nto wate security and education yes education namangana yo boseme abana kogenda chiskuru mbia chiri oze ibintu mini ebyo omosiko nyonka otemire chiskuru chiro chiyo uchinjia mabati waka basic korosi environment yeskuru ebebya igabo otemire omwana na agende skuru nabo mungaini munara bitakonyora 100% asa okorire isani kirote bitigagende iguru so chiskuru echi yes ndobwate barosiri orosiri ebirama but abana baba guchigari na kingo chiko bakonya chi laboratories nchiro kiagera without practicals nonyina our secondary schools but without a proper engagement esi laboratories bamanye bintu bina kibiko tumeka ekara matemo bago chakora KCSE banyorenga naki ebintu ibi laboratory mbabina jete number 2 libraries ebitabu mbiro za kutosha isi skuru ichi chi library nchiro well equipped na ndokonyora there's something else ntete kukuna egento tokonyora abana abange bakwende skuru mbari nchara akyo mwana tomnya abana banyokora matemu mbagweta buya tomnya guchaka koromu abarimu omwana okonyoranga inwa ose akukora matukabere atanyo tikende ataragiriti oside rongori yo kamenyerete erongori rya kunyuma rogoba nere como take the whole day mambi yae bakamaro nandi bakamaro goba omwana no mosomi na igwe kirasi so egento kana tete ko introduce ke ku a school feeding program yes nkeri ese
under like kose CDF to bento kora bintevio. But when I'm given this power, ekero bantu mire ko chimutugari na bonko kora ki gento to kora lobbying nyore abantu well wishers to nyora school feeding program akino omwana chiyoyo lunch time maragiri ose break time omwero ngori enya kumusuki tomokonyeti sure yeah so you need the basic things chiko kuna abana we school mninja ocha kwera na dake egeteribosa tigana gotebi sometimes tigo yegederie kukubwa ko binchara okay abana mbaro batari kuragira bakonyorero ngori gose endagira marogo bapi obugima bwako ngire omwana yo mwero ngori nonye break time ya na be kokora ki eko sustain to gosomi mwana orenjara iganda ke community ngabana se school mbachiko nyore ndagira senjara yes I will try my level best kochaka igantoko a school feeding program ngochaka ne kinyore kemo gose school isa toinye manye ku expand yes and then ntobwate na kwandra mangana bursary fund yes konyora abana bangaini muso abasubati yes bakorera matemu buya barangire guchi national schools lakini mbabwati bayiburi mbabwati bese wono nagende se kinyoro gose award omwana uri utangaine ochire national school moire mobeke ose mo sponsor fully yeah nera chabo mu engineer munando mu engineer gaiga kiarenche I am an engineer because asa abantu bari babwato bwa matubuya na abayiburi bane bajwa kali barabansometi yeah na abuguri omwana uyu nere moire abe an engineer oso munyagitari osa web designer okonyara na mukonyire na akonyire nekinyoro kiabo yes and then ese under education ntegete goteba iga abana bangi bachire chiskuru mbagukora form 4 education bamaitemire muno obonyagitari use obo engineer obo lawyer lakini kasinchi yo Kenya obo sigari ndikiro mwana obo sigari gaki yeah you know but chika sinchiro muna gusi yeito osebo getutu yeito we have not tapped into it yeah chika sinchiro chikoro kumuna coding ngotebigo umwana okora coding so muntu okora coding ni experience ya 2 years ari chika asia okora online akonyoro musharo 300,000 and above actually up to 1 million ngotebigo kiagara nimanyita abantu bakuriye mishare yu na coding is a short program course yeah kaniti otware internet internet yeye also okore a program you for just 6 months and you practice wasokire kuchimutu na ande bono muchando munge tubwate abana baito saba saya bange mbamanyiti bintebi ose bundles chabire kichabiro bokongu we can have a way nga tutware nonye aga academy gete ose to rigerimna tukoreta chi wifi ya uche save nyuru through the help of the county government ya wifi yeye ababa tumeka gosoma ebintu ebikoro kumunonye muna coding ekaro bamanyire coding I'm sure no yano mayita abantu ba coding bakuri emishari mingi yes abantu babere batatu inekenyoro bakora coding abandi tokore technical courses plumbing electrical carpentry ya amangana yobo agachi tokore ibintu ebikose to himize abasaye beito bakore emeremeye you know still mokore white collar jobs ogenda obisi and actually obisi tebo atibese tigana injino bo engineer ngokora nde amangana yobo agachi okwikara obisi pesenchiyo ogenda okorobo agachi okore goso open onyino muntu bwoko igo umanye go fix ebintu ebi emyaka ebere 3 nayi wachakire kurobo contract bwago boke okore amanganaya and then pia nabona ndi ngokora igento gekoroku gosemi abasaye gusina abangina ya amangana yo burimi ndobwate cha avocado chikoroku has avocados I'm sure kwa igura mangana yu hono turabeka abantamo toba enonye nebimeri toba somya mangana ya has avocados yes as avocados yechi nonye a certain area yasumeka avocado ose has avocados abasaye beto bakora igo avocado yomanyete ekoba imported exported ekare abire exported tibese bakonyora kuroro ne chingia yeah and then ntwaringe magena mate no mo ambassador to Grace ba twaringe okore ibintu gose a program nero ba launcheti ego add value more of tissue culture and value addition yes ebintu ebi meribeito turabikore ego toro kya bari mibaito kya migondo teyo toborokeri go korobore miobo ku add value to that yes it doesn't mean that lazima mbe sekirugo kose it doesn't mean nga mubunge tabwe ntokora bintebi if I'm given that power yoko network yoko lobby na yeko are nimbo atebirengeri yebi yes na bonko lobby abantu ababache bakoreki baorokeria bari mibeito what to do
Yes, and also the Juakali industry needs to be revived. Sure. Yeah, tobwate carpenters, carpentry works. Yeah, ichirichira kore kare, you know, in a Juakali sector. Abanda baito, abasai baito bakore bintebi. Toko genda Nairobi kwa gore birogo, very expensive. Nge set here software 400,000, 500,000. Abasai baito mbakoro si birogo ebyo at a lower price. Banyoro nonye 200,000. From 200, banyoro birogo 200,000. Banyoro nonye profit ya 50,000. Basukire kuchimoto. You know, these are things that I need to implement once given the power. Nonye nabongo ikaransa igankwanire nonye abantu Nairobi gari twaturumbukaga iga twakwanira abasai baito, because education alone, you've given people education kwa abasemiri. What next? Gasinchiyo tutebya abasai baito apart from white collar jobs. Tubwate ebintu binde barakore. Sana hizi kazi za online. Okay. Tubabekere wifi, tubabekere recording, tukore ibintu bikoro ku interior design, temeremeye meke tusike kuchimutu. Okay. Yeah. Okay, sawa. Asante sana mheshimiwa, tumeti kusawa tiga irikende security. Security. Na attend different barazas. Tubwata abantu bari bakora mako maintain security bagokonya abarai bitu chiefs. Yes. Okonyora bagoteba nonye tochi yo kumurika butuko. Mbabuati. Wono as like at a basic level torate barenda bantaba bagokora security butuko bagobeka gose baguturinda na chaka noko bano chitochi kire kinyura bantaba ba community policing mbaye chitochi bakorera butuko, you know, igabu twasukire guchimutu ebintu bya security na birobyo maybe tokore amangana a proper lighting in as much as nko igutore ngabira at the county level muno murai ya turiko kanyanga otebimwe igente ekera sore do it because it's on it's in your docket o kogenda overboard wakore bijora nyare nsemo yobachano tumaiti gose ngwa kwanire nsemo yobachano mesemo yobachano mangana earth mangana yechekitara bintu binde so amangana you know again a government ya devolve it yegento tukuruka health. Okay. And to me you know muchando monne bakorete chinyagitari cheito chiachakire operate in a very crooked manner. Sure. Because of devolvement of healthcare. Inchena tebeiga healthcare wonte ko bat national government okoranga abanyagitari konyora gusaba abanyagitari bagusi kisi county mbarakanu mbago strike ba abanyagitari banyamira baretu. Sure. Yeah, you know, abanyagitari bago strike not because of only their salaries, poor working conditions. Nyagitari china kichire inchebono na tebeiga I know go change healthcare system from county government to national government. Again, omojadalora in parliament, and then there's a referendum and stuff like that. But I feel like amangana yechinyagitari na abanyagitari, yeah, I want to talk about national level. Sure. Abanyagitari bonsipi baba taken taken care of nande emisara yabo yakanu wiya tokonyoranga abantu ba Mombasa mbakanira baguzimbara akanu abanya, you know, it's demoralizing. Okay, yeah. 07041021020785102102 manjomo tekereri yara kwa bia sana editangani kimanyora abantu kura semo ya Kitutu Chache South barara kwanira mheshimiwa Cynthia Kerubo toeli yonta abantu bakuru semo ya Kitutu Chache South editangani bara bodri swali alafu from there tumanya kwigurira chisimbono chonsi kwa jumla sawa igori tangani onye ngobate simi yawo bono iga ngota tembate simi kuru semo ya Kitutu Chache South chichinde cha kurusi kake nkobande libaga Radio Vuna lo. Hello Radio Vuna. Yes. Mwaka mmono. Manera direct bora. Kurumosocho. Kitutu Chache South. Hori swali. Where sire bintu gabu ya sana. Lakini tinga agenda ta kwanira na chipara. Nikati where sire ngoro yo machumbo to yo ruro robona ko chigosa. Kufumo maimonyonga. Imanye tenga mangana ari kusukuru mama imaga kore. Imanye tenga kinya gitari ngironke ko mama imaga kwa ga tikete yemere ikibaria. Imanye tenga nanye manyete asete nyorete mugekuru kwebangura. Alafu na inde ko mobodi. Wera sire bintu bune bibono chi wifi yako kitobekera abasaye na bintu bindi.
imanye ting'ele ng'akiara achiko koroboga oborai bwaye bobeta baguti no bwaruro ororo ikiagera nche kuna nche bono ngokwana nifakira bondo jing'anche ndara achenchi mutubati na era torore na kyakogamba ebono nande nare komobori bitwari rirega ifika ate tore ground no ma to buge gashi to kora pota abantu toko bogori na bange bako tobori nga kimoro cyo mochumbe no rori toko nibo bako boriga Cynthia taratebero manyene nganare tipo ekyagera ngo kwana bale umutubati onakanywa mirogos njaro ni mwanjete na indonya mangana ya gukwana natiko yakorere gasi ifakti yarenge buyo bwoge tora abatubati na barabo turarabuna bakora bagura ibwabo turabarura erinde torore na kiense bwo kikogenda mbiya mono bwoge tigantigera abantu basohera ino sawa Radio Vuna lo baby yes sara na tomato kayuwa kizimikorwa mbora no ga mwama mai kabisa mwana no yo mintoga kitutu chache south no nde inja bana injeringe na rie kono bono kweli nyakwa bana mwana yo minto kwa mangana baka nago kiwu otatiganare komoboria abangi nambare bago tabato bangusa ga mwana na bagwimenire bwa era nase ko bamuna barabwe kore bago tobangusa batebe ngo takoire igo bogambi nanko iraga abangi nanko babeka no town yari mana kwabusa titiyo bakega ikara bona abangi na tokakwemira ya pito karanga abangi na bona mbabwa atimarro maya bago tokonya muna intu abangi abana babe bakore gisukuru isiko bare mereme bortene chinya sor bakonywa abanda na maruga na manyeto na nara ngage tiogete baki bana tuerura kwa mobo gambi na ero musubati baki na chigo tokonya gose gwetania abangi nenjera tobo manyeto bo na nchano yo mobo Radio Vuna lo Radio Vuna ro yes moyo wenja skiri bakuru matoka sigia abungi tu jaje south mwana na yule ngakimo sibati okwani yabuya yes lakini awanga bali kontra amorata tara binyora beria abantu na matoke matoke na matabi tarachi binyoro matoke na matama amasakaro kako nyakobeka tacha to kwalire ntwa banyene to moigunga kia okwana ngakisere kia ikirenga kia mata abantu mabebe ari no kwa beri mwisi kwa munyom Radio Vuna lo hello Ero mwana Brian ko Nyakiogiro tata abungi tu cha south board mwese ko yo ko ni ramanga maya ono ndora manya chibasa li go chi tu kwende chi institute ne chikole chira chinachi begeto ono gari gereri evyo anda tale go chenya Nyakiogiro ga iganyale ko bagaga toko sawa mbwate simiye mutoera sama swali kwanza hello ayoboge uyoro mwana minde mbuyande oyo ni oyo masongo ngitutu chache buri masongo mwana minde ase kwa watu manapona William Meja infaki nabere ngo bugati no muchwati buna buri biya nganya ukwana ngafo yekero na tiko konya abantu lakini wone ngenda takuona ni abana iguna kuona lakini tigamuburiga umanye tabasae tugulate anda tabasanda basomete mbare bugati talent mbali Sera kiara ko ara ega basaya yani abarenta me kera mwakire kuro manyete oingira basibati sana sera kibuna ante bona William yara kama mwakire ande kura ara tekanye ande tanye kera mwakire kura kuna ndo basaya sawa tutakete murayurire ni maswali ya make alafu tumanya kwenulia ya tumanya kubata ya ndekare chekawera mange sana andayo onsindigaru nsemo ya kitu jaje south abona bantu baba kwanire ntakiri swali gari tanganira buri kwa na director Munyanja no the people Irute swali litangani. Swali litangani eri ringa mangana insa. Mangana yeji para lakini iguna chaka. Tuchakira to kwenda kuchimati. Inchoma nyete enyomo ninyi sikiti sana. Na mangana yenyomo kusa mangana yo kopa people. Na mangana are personal. Kusare between two people. Kiagero ri ino nya bon hospital ko bo na bara buchikura. Most of us ndorigo soki people beita abantu babarore but nchi muna na isokiriga no musubati ngobori kero kyabo kitutu chache south no mu engineer ngwa kande sabu igobone sabu ngagitinga naki ose nayo ose umuntu muge nabako manyanga oyo nare people ose nabo ate people obugitutu chache south lakini siasa ini je nairwete gukora
abantu mbaro banjite personal lives chiamo batete correct into the limelight batete kuimanyekani inje muna naiso kiriga ninje iso igoti muna Cynthia omonto ne gose people ne eretate giti limelight nimo force ache limelight aya ninje ngoborie kirogo nande kero twaringo ko masakara itu go ABC gaki ndobore tigu marriage certificate parliament ro ko bori marriage certificate omanye go kujadiliana lakini omonto naro kera umete birenge na ubigo guita nabo ras moto aru monto go chukwa keresi mbose mwakwa na marogoba moigwana ogote bigaki mambite mai gatosugumi yes ugo monto naro rote gamono tatagiti go sokia very nice ngakiteli kwarira ni riboronge very perfect ngeto manyanja go isandikire negatie maswali riswali ngiteli chanda tabanta banke sana semetu yabo ngaki umurai nara bantu tegarinde lakini nitigana kuburiga utarasiki echapter yo umaita abana basubatu usabangina tuingiru mono kuika form 4 kwa nyoro burito wa drop out of school watumika mna bad example togosoma gwachaka kuriye gasi bakuborireta people tokonywa murende oche kuborie mirimo bagotebikara arinda abana ya umete tuingiru mono lakini ndeta abantu bamanyiga amangana people na ne bintu bire personal. Okay, sawa anyway nakwa negoro ye chipara bado munyanchoyo obolinga chipara turachikwanira muya infrastructure nchira kiwo chikwandike muna chipara cha bere nsemo ya south ya kituzu cha south singe njunga para yes ndobwate emechande chipara ya nande ese budget paia ntete gotebiga na korre analysis yane use background check omugambi akwegu 18 million chokoros chipara at a constituency level a well tarmacked road 1 kilometer go cost irenga 2 million yes wono ese 1 year oraro 9 kilometers yeah na ande chipara njiro abantu batete kubekero mora mbaraita but inchebono kiagera nimbwato kuige nanga ni eserikali mingo chugosoa ege tokero tokoroka lobbying kwa lobby Ministry of Roads, Ministry of Transport kwa lobby buyaiga ebintu biacha abasumati ntomete kwebereri digereri nonye kitutu chache north kose abajumbe bari babire serikali ime ngoye gubari chipara inchembere serikali ime gaki abantu mbandigereri ninzi nyukwega chipara chicho kusi ebine bintu biri plan itugokora bitari budget 18 million but through lobbying kogenda from one ministry to the other okwandra different directors different ministers abasubati ndomaiti kwebererie bintu tomanyite igombiche chi project nchiroro emunyanja kwana giganda ke onyonga tikire nchira andaka tachi gukora samatuka ya makati garete chi project ichi monyonga tikire nchira no chi kuchigendereria azinge jumbaro batari kugendereria project chi abantu bandi omanyite abantu abange batari guchaki gose kugendereria chi project chi abantu bandi mbari batabuga tubwa matubia bona batete guchaka chi projects chiabo manye goteba umanyite inche na korete bya kubu mugambi yoringi gaiga nandi natebiria abantu inche no musike Richard Momai Munyonga ntuigwana ini ngore ikare nara mubori gaiga gakina kingokora and through that na chante binga chi project ichi ni gaiga na ikerete OBC na atachite koraiga because ntobwate a good working relationship ono chi project chons pi atigete injera mne chichi nyagitari to atebigu you know tokero tokoroka handing over na nekero tobwatu bwa matubia na nere na chata atakokora ki gonkonya and I'm sure asai currency gongo tegererari because he's proud nga nonye constituency yae muna matakarwa guchiko maybe matakarwa nya saya mokonye make history of the first woman deputy president nere mo maima asai currency I'm sure nere ngonsabirari nekura yae lazima musabe kurange because nere na tegete constituency yae etumeke muna a good example nga omusubati na koreteki na agambi to musubati umutangani bono chi project cyatigire njira toche toikaranse ante binchire chiechi tochigenderere nareka obolinga chipasa njira kyura chiko chienana prorata bachera sinzire boki nyomba basaries inche nkwerana a method kuruku prorata yes background check chiakoro na inche mete ngote abajitindi kimanyimu kusoro na abantu bekinyoro bara ikaranse bante bingana ki chibasari chikwera riri no nyeri 10 kose 5000 each omochi noro oganeti unguso mwana yo naganeti obokonyi kububwa 10000 kwa moire ya bono na abantu bekinyoro bagucha gonkonya gukora manganaya but at basic rates ngana ki
oyo is from a poor background na hata gete chibese chimuremete nechi at a constituency level from the bursary ya CDF nechi tugo turanyare kumoa because nandi ntokunyara kokonya muntu oyo mu tutiga abantu bandi William mecha kuruma songa bolinga nchira kyura chikoya gabasaye egere bakwakire chikura actually obori abana bodaboda bange ba kitutu chache South barito ikaransi na barabu to kwandri na barabu. Most of them are on my side. Kiagara abantu abakwendi bodaboda abaraya abango mete bako biranga abamba rito kwa 500 batu bakoreki batu baugerere opponent gose batu akiri chinkobi lakini abasa abamba somete naki kunate ababasa omete barabo ama baganaro na nyari kubarigeri osenye chikosi cyabo abari mu babira abange yes chikonye no bari mu bakorete bose chikosi chikire saturated in the market nabo nkorra munankora na bakwanire mbatebinga naki ekose kore kose yemitinyi tato erato konyo guchimutugari okay yeah Alegega kurukunga salome tomato kuri sema ya giterinya kwa ni kabulinga njera kibara chikwege na manifesto ya kwa virus njera kibara chikwege na mangana yonsi bikwa barirega senge njonga bara roba kali kulia mangana baba ngaina nakikungo tebaiga ekero muntu agutinnikiro no nyene kyo woman rep ocha kubatebi ibintu binge karabori yangu gusibara akora a background check ya obamanya woman rep mere mukia gukora egasi woman rep neriye intina abatebiri egasi obwemp neye na analyze also is education is youth unemployment ya is security ninki na kore ebibire se docket yane na andi nabona chuko twaro bwa matubya na any person oyigocha kwira county government tokore mere mamo ya inche egasi women rep bakoye county ngima ya abangi na bari county ngima na abangi e budget umuntu omuimere pekara gucha batabini bakorere gose kineke ora batabire budget yabo nirenga okay nari gole ko eresa ko tebanga campaign ya uturanya kabuye ne posta baro chogenderete konanti yonero nere bya otara chinsemo chonsi ega wa kisimio teba boigo tiemba tisimi radio Vuna lo oge boya mano ene maxi kurara korumogumo ngwanire mwesi wa Cynthia moyore mbuyande injeni jo na gote tingojere jo Vuna ga igotote ya magana munayo Urugotori asante mbuya mano nje tigango boli ga madam aiga asegeti kiongera umura inara ya mora tangenya gitane ya takere kwa ga chororo lakini nga chikoni manikira so image ka tenende sechi kwa ga ima tinga nora we na mangana inege ntokende nkega iga no ande jirani yao abutori kulingana munanywe ta mangana abantu babutori bakwa na bange toraika abantu abutori yange igo gotara isikomo no gwatiga nyomba tinga igole metenga ababanka nechikura bakwa na ande igento kende aene motae okubori obo chumbe urubotori ga no gwata basaye bago backup embe yabona okay sawa tena ni maswali ya mheshimiwa egarendo chitokorani akwara sako tebana chikameni chao ni wocha kaka isiko lakini nyomba imwe bwebete asinge njoro chinga bana bamintunga bali abana bamintunga ngabale automatic ro chinga ni kura ya tigana gotera obogi abantu ba butori yes ninginyorete nga mbarona kwanire emikutano nero narangiri yes lakini umaite nanda abantu banka njinimba njite na nini maitenga mbanga njite lakini umanyete ekorogwa kwanire gose kwarangira umukutano gite watebiringa tumira nega igana gaiga tubakwanire teri bonzi bagocha nani muna twatebire bono campaign ya egochikwera ng'abantu gukora bare door to door iga nyumba ya ngocha kubatarira ndi gabo house to house lakini narangirite umukutano ngakwanira abantu over 300 mwakiage abantu mbachitoro over 300 ngabakwanira mbaro narangirite gocha nyumba nkanka igore bita bagaswa ngabakwanira yes wono timanyitinga eyendo to do batagite na ndo manyite gaki abantu bankonye nakwanira abantu 300 nabanira bachire nyumba babwente gonsubara bante bingana ki karaminyoka isiko orari yikinde lakini aningwira nandi nyumba kyagero maito guchaka kwabuza ku nyumba kuchiarari uchisiko asaba saye ba butori ya nimbanjite sana
nande mbaro tukuikarasa nabo twakwana nabatebi bandari lakini muchandu mbwate no yomo nanda abasai baito nko basorora igana kwanire ese different forums ya okonyora abasai na abaikaransiri twakwanire twaigwananire nande efe yanko bande kwanyora marogoba umurayo ndochire ya ochire obagorire gento ke sanitizer ekaro abagorire sanitizer ande bachaka gotera umurayo yunde you see but nje nimba njite ngo batebiga koira nandenka ngutarana n'abasai baito kyagera kwabusa ngo cyakira nyumba abareba bagocha babagurira chi sanitizer bachaka kubatera bachaka kundama yes it's not encouraging lakini maite kura ninje bagocha kwakira ngocha nande ko baikarasindi yeah agando chumuralia bro bright kuro sema ya musocho mete musocho ari no so bro bright wano chakweleza gutebanga by the way kworokirie courage sana yani kworokirie bale musana guteri nagati ya basacha kubulia ikiruke kenene kibujumbe igono che bro bright yakubulinga nchira kira nyari correct obura ibonyonga ono manyite terinje na nyari ko murete n'abantu bakitutu cyache South baramurete I am not in a position yo koreto buraiboye yes but as mwango tebaiga onyonke binta akorire tarakora 100% taraikirani kiregento lakini omwana nabo mungaini nganaki tanya konyora 100%. Radio Vuna lo isi miamoelio Radio Vuna lo hello yes oyongoyo hello Radio Vuna kayo wakisi mikorwa mimi Christine. Kutoka wapi? Nilikuwa nauliza. Kutoka wapi? Niko Nyanjo. Okay. Nilikuwa nauliza. Okay, ya mtukire. Radio Vuna lo. Ya mura rio omogene ujikoswa ase parliament ya bunge kiti county. Iyo mwaka buri swali. Bia moneka ngumuna nari kuburi swali ga. Na ate bango chikobeka wifi na inde na chikobo buno na ande buno muswati ga chikosete record kisi county asa mangana yo bunge achigotema abe kesi speed ya school because ebintu byo cyaka na school bigo tanda abantu abana para system bende bende tukobekwa cyatanga no ko mugambi go cyariyo manaitwa bono this is bibebe kirete kirase igatikere kona sisi ya konya serikali ora sasa tensei bya mone kangumune dona sawa kangumune dona atindo chengare komentere manifesto tebirenga CCTV chitoka kere sokuru mnanjira yamoyo kwene kyanga mangana yuboke ba konko ngomo gochi manaitwa ngachi kombite chikebugo senkuru sokuru andi tu abate CCTV kuna ngantu majitenga bantu kyaba ngono ndo chako resa gotebanga onye ndio kobwana ngano kwabeka CCTV usako choro no muraya sisi sokuru mnanjira yamoyo ko keya obobegu nakobwata babegu ndakumurayi okwarengana ya CCTV alafu kwarengana yawo yomalito okorera ntupate daike ya moyoka ngwa kambia muno asaba tegereire bantegereire nande amangana ya CCTV nake kuna tebera injetindi kimanyimo kusoro abantu aba bakitu chache South mbara ubagocha konkonya kobakorere gasi konga obosemi no bangiro bwa CCTV ngwa kambia muno inche ngo sorra abantu bakitutu chache South and Gusiland as a whole around yega kitgatora temekerebi tigatora turatema abangina inche ngoro ku Cynthia Kerubo under Jubilee Party alama ya neri iruma nande se ballot paper ninche ndebo mwero P number 11 lakini mora abantu banje bankonye mune bukwego te bari barinse mbache barusi kunse bakore Wairuguru nje ngo basorra nanda sama sabo bambika sama sabo siasa tiri raisi challenges ne chinyingi banyura sama sabo mbiye muno asante sana mwancho mutegereri gotwaringiro mheshimiwa Cynthia Kerubo yo kurigikiro kibojumbe wetera kiama gya Jubilee mwancho mutegereri semo ya kitutu chache South Kisii County mwancho mutegereri ncheba kono kalevi soboge omoge boboge the and boga bo twin boy chekiri chinsenyigoro tiganga chirengo tebyenga bye bye